Tere õhtust! Suvi kestab veel, aga sügis piilub juba nurga tagant. 21. augusti Tallinna uudised on teie ees. Meetrite pikkused järjekorrad annavad tõestust sellele, et tasuta suurjäätmete äraandmine on linlaste seas üha populaarsust kogumas. Augustikuus Harjumaal auto järel lohisenud koer Vunts on raskest opis toibumas ja säilitanud oma elurõõmu. Selles seisundus, mis ta oli, ta üritas püsti seista, isegi liputas abel saba, üritas veel sõber olla. Linn pakub sel nädalal võimalust kõigile siin registreeritud elanikele anda ära tasuta suurjäätmeid. Teenus on osutunud väga populaarseks. Paljassaare jäätmejaama värava taga oli enne avamist lausa järjekord. Juba kolmandat korda sellel aastal on Tallinna jäätmejaamades võimalik Tallinnas elanevatel inimestel anda ära suur jäätmeid ilma rahata. Jäätmejaama töötajad nimetavad neid nelja nädalat aastas, mil tasuta suur jäätmeid loovutada saab naljatledes jäätmejaamade hulludeks päevadeks. Viimased kogumised on näidanud, et tasuta päevadel tuuakse jäätmeid prügilasse 5 korda rohkem kui muul ajal. Inimesed küsivad ka, et mis asi see suur jääde on. Ja siis lihtsalt öeldes siis võib ütelda, et see jääde, mis sulle tavalisse prügikast ei passi. No näiteks vana tiivan, vana tool, vana klaver, võtad vaibamaast ära, sellegi suur jääde, rattad, lapsevankrid. Kas teate, mida tohib täna tuua või? Ma ei ole väga kindel. Ma arvan, et kõike, mida siin vastu võetakse. Ja mis te siis toote? Vanad grilli asjad. Ei ole kahjuks isegi meie. Teeme katusele nii-öelda suurpuhastust ja nüüd on ilus vaadata. Majaelanikel ka. Ma võtsin pikalt hoogu, et räni ära tuua. Ja, no mis täna tuleb siis siia? Üks vana võrkaed, siis üks vana kastekann metallist, siis on paar kipsplaati. Aga teasite, et selline tasuta äraandmise päev on? Kas täna on tasuta äraandmispäev? Ei teadnud. Väga tore! Oluline on, et suurjäätmeid saavad kuni pühapäevani Tallinna jäätmejaamades tasuta ära andavaid rahvastikuregistri järgi Tallinnas elavad inimesed. Korraga võetakse ühelt elanikult tasuta vastu kuni 3 kuupmeetrit suurjäätmeid, ehk kogus peab mahtuma ühe sõiduauto järelhaagisesse. Isikutu vastuseks tuleb kaasa võtta ID-kaart või juhiluba. Mis saab aga tasuta loovutatud esemetest? Mis vähegi võimalik läheb taaskasutusse, mis võimalik ei ole, läheb põletusse ja prügilasse. Ringlusse võtuks tegelikult inimesed ise saavad ka ära teha. Et kui sul on korralik kapp näiteks, et siis ei pea seda konteineri viskama, vaid meil Paljassaare jäätmejaamas on siis ka ringlusruum. Et saab ringlusruumi korraliku kapi panna ja mõni inimene, kes kapi vajab, saab sealt võtta. Suurjäätmed ei ole ehitus ja ohtlikud jäätmed, probleemtooted, vanametallega, elektri- ja elektroonikaseadmeid. Neid saab samuti Tallinna jäätmejaamades ära anda, kuid see on tasuline. Tasub ka meeles pidada, et näiteks liigiti kogutud ehitusjäätmete loovutamine on poole soodsam kui sorteerimata ehitusprahi ära andmine. Täna võõrustas Eesti Vabariigi peaminister Kaja Kallas Stenbocki majas endisi Vabariigi valitsuse juhte. See sündmus on saanud traditsiooniks ning tänavu tähistatakse juba 7. aastat järjest kohtumist, kus minevik ja olevik sulanduvad meenutuste ja kogemuste kaudu. Kogutud reservide valel ajal kasutamisest hoidumine oli veel raskem kui reservide kogumine riigile. Sel ajal teatavasti, kui eksperdid, nõndanimetud eksperdid, nõudsid siis majanduse elavdamist reservide kasutusele võtmisega, kasvas meie majandus 7,5%, eelarve oli ülejäägis 3% ja tööpuudus oli pea olemata. Umbes 30 aastat tagasi oli väga keeruline, keerulisem aeg kui praegu on. Kuid tollel nii ülemnõukogu pärast riigikogu kui valitsus ja valitsused mängisid välja. Eesti taastas oma iseseisvuse, millest eile möödus siis 32 aastat. Nii, ja Eesti üles ehitas üles oma majanduse ja see kõik oli väga hästi. Alati tuleb panna paika esmane ja esmane tegelikult Eesti inimese toimetulek, Eesti majanduse jätkusuutlikus. Töökohad, ma arvan, et see on peamine ja kui see telg on paigas, siis kõik selle ümber on juba järgmised sammud. Kohale olid tulnud peale Ansipi Vähi ja Ratase veel Mart Laar, Andres Tarand, Siim Kallas, Taavi Rõivas ja Juhan Parts.
Eesti Ehitusettevõtjate Liit kuulutab välja konkurssi Aasta ehitaja 2023. Selgitatakse välja parim ehitusjuht, keda tunnustavad nii ehitusobjekti tellija, arhitekt, projekteerija kui ka omaniku järelevalve tegija. 15. korda toimuv konkurss Aasta ehitaja on muutunud üheks ehitusvaldkonna kvaliteedi mõõdupuuks. Aasta ehitaja 2023 tiitlile võib esitada nii pea- kui alltöövõtu projektijuhte, kelle juhitud ehitusobjekt on valminud ajavahemikul mullu 2. oktoobrist kuni tänavu 1. oktoobrini. Võitja kuulutatakse välja 29. novembril toimuval konverentsil Ehitus 2024+. Mõnda aega tagasi šokeeris meid kõiki uudis koerast, kes Harjumaal auto järel lohises. Rõõm on aga nüüd teatada, et õnnetusest vaevu eluga pääsenud koer Vunts on kosumas. Meie reporter Vambola käis Vuntsil külas. Nädal tagasi märkasid liiklejad Harjumaal õõvastavat vaatepilti, kuidas üks juht oma koera masina järel lohistas. Loomapiinamisest anti teada äärekeskusele ning politsei oli kohal loetud minutitega. Juht koos koeraga oli paraku lahkunud, ent korravalvurid leidsid mehe ja vigastatud looma ruttu. Viga saanud koer toimetati loomade kiirabisse. Tänu heade inimeste abile õnnestus loomakene päästa. Läheme uurime, kuidas Vunts täna terveneb. Esimene, kes appi tõttas, oli politseipatrull. Tol päeval oli tööl noor politseinik, kellel endal pikk kokkupuude koertega. Stingil on elus olnud 9 koera. Ma olen koerte küljes kasvanud ja ma arvan, et ma elu lõpuni ei suudaks ilma nendat elada. Mõte, mis peast läbi käis, oli see, et nüüd pole aega. Tuleb kiiresti tegutseda. See koer oli andnud endas kõik. Ta oli jäänud ellu ja selles seisundus, mis ta oli, ta üritas püsti seista, isegi liputas abel saba, ta üritas veel sõber olla. Ja selleks minu koha pealt on äärmiselt ebaõiglane, kui tema annab endast maksimumi, miks mina endast maksimumi anna? Loomade kiirabiarsti Nadežda Kubitskise sõnul on koer tänaseks toibunud ja kõnnib. Iga päevaga läheb paremaks. Aga millal on loota, et kõik haavad kinni kasvavad? Kui on lahtised haavad, siis umbes kuu aega, poolteist, see sõltub jällegi looma tervisest. Noorel politseinikul on päästetud Vunts siiani mõtteis. Ma olen iga päev tema osas uudise lugenud, kõikidele pereliikletele info edasi olnud, oleme kõik annetanud ja ta on meil mõtetes, et isal tekis ka mõte, et võtame Vuntsi endale, aga seda veel et 10. koer? Jah, jah. 7-kuusel Vuntsil on tugev elujõud ja see valmistab ainult rõõmu. Käib jarutamas, liputab saba ja nuusutab. Et ta kohe järgmisel päeval peale tulekud siia näitas elu tahed. Et ta oli väga rõõmus inimestele, vaatamata ükskõik, mis temaga juhtunud, ta on ikkagi ei kaotanud inimeste usku. Loomapääste grupile on suvi väljakutsete rohke. Vuntsi saatusele elas rahvas kaasa ja polnud annetustega kitsi. Raha jagub ka teiste õnnetute koerte jaoks. Nüüd temale tunti kaasa ja annetati. Vunts omakorda aitab nüüd vanad võlad ära klaarida ja rajab teega uutele abistamistele. Soovime Vuntsile kiiret tervenemist ja head inimesed, annetused loomade jaoks on alati teretulnud. Nõmmel trahvis Mupo 45 autoomaniku, kes oli taasiseseisvumispäeva kontsertile tulnud. Linnaosa valitsus ei olnud pannud paika ametliku ajutist parkimisala, aga autojuhid parkisid nagu ikka tee kõrvale haljasalale. See jäi silma valvsale kodanikule, kelle telefonikõne Mupposse tõigi kaasa 45 parkimistrahvi. Kõik avalikud üritused peavad saama avaliku ürituse loa ja selle linnaosa valitsus ka võttis. Vabaduse park on looduskaitse seaduse alusel riikliku kaitse all olev park ja keskkonnaameti nõue oli, et pargis parkida ei tohi. Kohale saabunud Mupo ametnikud ei saanud midagi parata, nad pidid trahvi tegema, kuna nägid selget seaduse rikkumist. Täna algas rahvusvaheline etenduskunstide festivaal Saal Benjaal. Sel aastal tähistatakse 20. juubelit ning sel puhul kureerib festivali kogu Kanuti Gildi saali tiim kollektiivselt. Kuidas täpsemalt, seda käis uurimas Kristiina. Etenduskunstide festival Saal Benjaal on välja kasvanud Augusti tantsufestivali nime all aastal 1999.
Selle aasta etenduste ja näituste peafookuses on sotsiaalsed tundlikud teemad, millel oleks muidu oht märkamatuks jääda. Samuti kuulub programmi huumor ja eneseiroonia. Me otsustasime oma meeskonnaga, kannutikildi saalis või seltskonnaga, et me kõik kureerime. Ehk siis, et kõik osalevad kava kokkupanemisel. Kõik panid oma, ma ei tea, siis lemmikuid või midagi lauale ja noh, valiku tulemusena muidugi kõik ei pääsenud. Aga ikkagi festivalil on üle 30 ürituse, üle 10 riigist esinejad, osad on väga kuulsad ja etendused ja asjad toimuvad tõesti üle linna. Aga meie oleme täna tulnud siia Kanuti Gildimajja. Kui nüüd külastaja tuleb, siis mida ta esmalt näeb või kogeb? Jaa, meie oleme siin töötanud sellise performatiivse installatsiooni kallal nagu Rõõm näha või Stalker Dance. Ja selle eesmärk on siis luua selline ruumi kogemus, et kui inimene tuleb, siis ta muutub selle ruumi peategelaseks. Teema, millega me tegeleme laiemalt, on see, et inimeste riikidele on mingisugune soov privaatsuse järgi, mingisugune tahe, et oleks mingisugused infokillud temast, mis saavad jääda tema lähiringkonna teada ja samal ajal on ka see naudingu tunne olla nähtav, panna ennast pilte üles, ikkagi jagada ise enda eksistentsimaailmaga ja siis nende kahe tunde soov privaatsusele ja naudingule nähtav nende siis vahekord. Etenduskunstide festival Saal Biennaal jääb avatuks 31. augustini. Tallinn on täitunud herilastega, kes tihti peale ka inimesi ründavad. Kas tänavu on siis eriline herilase aasta? Tegelikult on inimesed lihtsalt unustanud möödunud suvedel kogetu. Herilased alustavad igal aastal uue pesa loomist ja herilasemad kasvatavad üles täiesti uue perekonna. Suve lõpuks on need pered oma maksimum suuruses. Lisaks lõpetab suve lõpul sügise alguses ema perekonna toitmise. Nii otsivad herilased ise süüa ja võtavad eineks kõik, mis vähegi põske pista annab. Seega võivad nad sattuda teie võileiva vahele või avatud joogipudelisse. Päevad lähevad lühemaks ja jahedamaks ning hoovihmad ilmestavad nii päevi kui ka öid. Vaatame nüüd üle ilmateate. Öösel on vahelduva pilvisusega ilm, võib sadada vähest hoovihma, õhutemperatuur on 12-14 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma, õhusooja on 19-21 graadi. Öösel vastu kolmapäeva on vahelduva pilvisusega ilm, hommikul võib sadada hoovihma, õhutemperatuur on 11-14 graadi. Kolmapäeva päeval on vahelduva pilvisusega ja peamiselt sajuta ilm. Sooja on 18-20 graadi. Öösel vastu neljapäeva on vahelduva pilvisusega ilm, on hoovihma võimalus. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Neljapäeva päeval on vahelduva pilvisusega ilm, võib veidi hoovihma sadada. Õhusooja on 18-20 graadi. Need olid Tallinna uudised esmaspäeval 21. augustil. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Uued teemad toome teieni juba taas homme õhtul ikka kell 18.15. Ilusat õhtu jätku!